Organisasi Pemuda Batak Bersatu Pimpinan Anak Cabang Tigaraksa menggelar acara perayaan Natal yang diselenggarakan di Gedung Balai Latihan Kerja, BLK, Kecamatan Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, Sabtu, tanggal 11 Desember tahun 2021. Dalam acara perayaan Natal tersebut dihadiri oleh Kodim 051 diwakili Pasiter Kapten P. Sihotang, Koramil 04 Cikupa Kapten E. Panjaitan, Dewan Pimpinan Pusat Pemuda Batak Bersatu, Ketua DPD Provinsi Banten diwakili oleh Wasekda Borno Panjaitan. Kemudian, Ketua Dewan Pimpinan Cabang Kabupaten Tangerang Ridu Sinaga, beserta segenap pengurus Anak Cabang Pemuda Batak Bersatu Kecamatan Tigaraksa. Perayaan Natal Pemuda Batak Bersatu Kecamatan Tigaraksa yang perdana tahun 2021 kali ini diambil dari kitab Injil yang bertemakan, Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parohahon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapikiran ma hamu, atau karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini, hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Subtema, marhite perayaan Natal on, asa sude ma hita Pemuda Batak Bersatu, masiurupan, marsitungkol-tungkolan, masiamina-aminan mangula angka na denggan asa dapot na marsihaholongan dohot na saroha sapingkiran. Ikal Sirait, reporter TV Keadilan, mengabarkan dari Tangerang, Banten. Debata do na manjou, na mamillit, jala margogoi hita gabe ulaulana. Adong di Ibana sibotoboto diri do i. Alai adong di ganup siponsanonna be. Padao ma sian hami na marroha diri, laos hukum ma. Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Hasangapon ma di Debata na di ginjang, dame ma di tano on, di angka jolma halomoan. Ian dohot halomoan ni Debata do hita. Ala ni i, aha ma parbue na boi pataridahononta? Jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma. Pada Musa 1 ayat 4 sampai 5. Nunga denggan, nunga denggan na tiur i diida Debata. Dibahen Debata ma parsirangan ni na tiur dohot na holom. Dung i digoar Debata ma na tiur i arian, goar ni na holom i borngin. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari parjolo. Musa 1 ayat 6 sahat tu 8. Dung i mangkuling muse ma Debata. I ma ho ajangajang di parsitongaan ni angka aek, bahen parsirangan di aek tu aek. Jadi dipauli Debata ma ajangajang i, asa disirang aek angka na di toru ni ajangajang sian aek, angka na di ginjang ni ajangajang. Sampai 27. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma hita tompa ma jolma, bumi rupanta, dos tu pangalaronta. Asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia ro di sandok tano on, nang sude bulungbulung angka na manjiri di atas. Hatigoran. Olat ni on ro di saleleng Jesaya 7 ayat 11. Bahen ni apala Tuhan i sandiri ma na mangalehon sada tanda di hamu. Ida ma na gabegabean ma na sada na burju, jala tubuhon sada anak, jala bahenonna ma goarna. Jesaya 11 ayat 1 sampai 2. Dung i ruar ma sada tunas sian tungko ni si Isai, jala marparbue ma sada tubis na tubu sian uratna. Ayat 1. Alai anggo ho, ale Efrata, mamemethu do ho nian panggombang holan di julu, angka huta marlibu-libu di Juda. Hape sian ho do haroroan ni na gabe pangomoan di Israel, jala angka haroroan. Kita angkat pujian buat Tuhan. Marende hita sian Buku Ende nomor 44 ayat 1, marsiap-siap ma liturgi na paopathon. Dung i ro ma ujui parenta sian Kesar Augustus, ingkon suraton nasa jolma di gomgomanna. Pamilangon parjolo ma i. Uju digomgomi si Kwirinius tano Siria, jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tu bona ni, borhat ma nang si Josep na sian Galilea, sian Nasaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud, na margoar Betlehem, ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Maningani pinahan nasida. Jadi didapothon sada surusuruan ma nasida, jala marsinondang ma 12 ari tu humaliang nasida, gabe mabiar ma situtu. Alai didok surusuruan i ma tu nasida, unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do huboan tu hamu, parsaulian i sandok. On ma partinandari ahu, botoboto ma dapotonmuna, hape dohot di angka gagasan. Jala tompu ma adong dongan ni tinuturan i, torop angka paranak banua ginjang. Di pujia-pujia di Debata. Kami undang. Jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Jaga pasal 3 ayat 4 dohot 5. Dung i ninna hudongi ma mandok boruboru: Ndang mate tutu hamu, ai diboto Debata do na dais dipangke hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe doshon Debata ma hamu, umboto na denggan dohot. Boto na denggan dohot na roa. On pe asa unang hadungdungkon tanganna mamutikhon huhut sian hau hangoluan jala dipangan, gabe mangolu saleleng-lelengna. Jadi dipabahen Debata Jahowa ibana sian porlak Eden, asa dihula tano pambuatanna i. Jadi dilele ma si Adam i, jala dipaipahon angka karubim tungkan habinsaran ni porlak Eden i, parpodang sidua baba, parkimbur-kimbur, asa dijaga dalan tu hau hangoluan i. Beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah. Berita penting pertama yang diliput tim redaksi kami malam ini adalah bahwa saya adalah seorang reporter yang baik hati. Saya juga ingin memberitahukan bahwa reporter itu pintar, cantik, dan menarik. Horas. Selamat malam para keluargaku. Perkenalkan, aku adalah presiden, si kepala negara. Namanya saja sudah kepala, pengatur segala kebijakan yang ada. Tuh, reporter yang baru saja ya sedikit aja hepot. Gua dong presiden. Apa kalian pikir presiden itu gampang? Tenang-tenang saja? Oh, bukan. Biar kalian tahu ya, setiap hari saya memikirkan kalian semua. Bekerja pontang-panting ke sana kemari. Pagi pagi harus meeting di Amerika, sebentar siangnya harus tanda tangan kontrak di Tarutung. Dan sekarang juga, sore ini, saya sudah hadir di sini. Dan itulah saya presiden, saya lebih mementingkan warga saya, sehingga saya datang ke sini untuk melaksanakan Natal PBB yang diadakan oleh PAC Tigaraksa. Terpujilah Tuhan. Amin. Perkenalkan, saya seorang pilot. Kami itu bisa terbang ke mana pun, baik di domestik ataupun ke luar negeri sana, kalau nggak tanpa saya, ya kan? Itu makanya, kalau saya ini sudah seluruh dunia saya jelajahi. Perhatian. Baiklah, Bapak Ibu Saudara sekalian, pesawat jurusan neraka, kota sorga. Sekarang, kencangkan ikat pinggang Anda, karena kita akan terbang bersama. Mau terbang? Mari terbang bersama saya, si pramugari cantik dan menarik. Biarpun kita cantik, tapi kita tidak sombong. Kami akan menemani Anda sepanjang perjalanan Anda. Kalau soal marbadak, bukan level kita lah ya. Biarpun kita jarang di rumah, tapi kita setia sama bapaknya si Ucok. Bukan itu aja, itu tuh si pilot, tugas-tugasnya pun pramugari yang merasa membantu supaya kapal bisa terbang dengan selamat. Jadi penting atau tidaknya profesi kami, itu tergantung cara berpikir kita. Terima kasih. Sebagai ibu. Ai oto ma i hamuna. Jurusan agama ninna, alai bagian fisip. Ndang hea masa i. Na mambuat do iblis. Manusia, manusia. Sekali-sekali mengaku kenapa sih? Masa kamu lupa sama seseorang yang selama ini mendidik kamu? Kamu lupa sama jasa gurumu? Seharusnya kamu baca dong. Kangkung genjer, kangkung genjer. Na, na, semomok. Botuku, las kiri. Ai ise do na pantang so jago ningki. Berjasa, berjasa, bolo, bolo. Dengarkan, petani. Memang padi dan sayur ditanam aja cukup. Dan kamu pengusaha. Kalau diproduksi aja memang bisa sampai kepada para penduduk. Siapa yang menjualnya coba? Pedagang kan? Kamu pakai baju yang cantik hari ini, beli dari mana ayo? Jujurlah padaku, jangan ada dusta di antara kita. Pasti dari pedagang, iya kan? Baiklah, kita hitung sama-sama ya. Hotel ada di setiap kota di Indonesia. Sekolah terbesar nawana. Pabrik marpeakan di setiap pulau di dunia. Aha dope muse? Oh iya, hepe. Semua yang ada di bank itu milik saya. Apa pun bisa saya beli, termasuk seluruh profesi yang aku mau. Zaman sekarang ini, ai hepeng do marhata. Kok sombong gitu ya? Ai mamora pe ho alani au do. Kalian tahu ya, siapa saya? Perkenalkan, saya adalah seorang karyawan. Holan mamarenta do karyawan i. Ucit ni buhana do dibaen. Ada di tangan karyawan. Horas karyawan. Horas. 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 Au ma nidokkonna raja parhata sian Batuhuri. Sian pangkaian opera. Wah, masuk balik. Idok rohamuna. Di PBB on pe porlu do maradat dohot maradat. Asa sude hita mangantusi adat dohot adat. Alai adong ma sude na hurang suman. Au ma nidokkonna parhata adat. Manang si raja parhata. Sian goarna i pe ra diboto hamu kan? Raja, RAJA. Diboto hamu do arti raja? Ai dia ma masuk hamu i tahe, utok-utok pe dibaen do didugul-dugul. Apalagi dakdanak jaman saonari, tamai tangkangna. Kami undang untuk petugas persembahan supaya bersiap-siap hadir ke depan. Dan kita sambil bernyanyi, kita mengumpulkan persembahan. Kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 62, ayat 1 dan seterusnya. Sian asi dohot holong ni roham dohot denggan ni basam na mangalehon hahipason jala na mangiringiring hami sian ari naung salpu sahat tu sadari on. Tarlumobi ma ale Tuhan di acara nami di bagasan sadari on, i ma hami na marsada ni roha. Jala suang songon i ma ale Tuhan di hatami na naeng sipasahaton ni naposom annon, i ma amang pandita Tomuan Simarmata. Bahen ma i gabe suhut manang bohal di ngolu nami, jala marparbue na uli di padalan ni ngolu nami. Jala suang songon i ma ale Tuhan naposom, asa pangke jala pasupasu ma naposom. Nunga taruli jala tarpasupasu hami di borngin on sian Ho. Marhitehite tangiang dohot ende pujipujian dohot liturgi hatam na badia i, dohot hatam na naeng sitigon nami annon na pinasahat ni naposom. Antong ale Tuhan, sian serep ni roha hupasahat hami ma tongtong persembahan nami manang pelean nami, rasa hamauliateon nami tu jolom, i ma sebagian sian na nilehonmi tu hami gabe pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i Tuhan, gabe uap na hushus di jolom. Ale Tuhan, pardosa na godang do hami, ndang tama hami mangido sipangidoan nami tu jolom. Di siala ni dosa pangalaosion nami di pangoluan nami on, jumolo sesa ma dosa nang pangalaosion nami asa tama hami laho manjalo pasupasum dohot silehonlehon na denggan na naeng pasahatonmu tu hami. Jalo ma Tuhan tangiang elekelek nami on, marhitehite Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu Ho. Amen. Doa ya. PBB. Ndang boi do hita rap manjaha alana adong do di buku acara, jala adong do di spandukta. Rap manjaha ma hita bahasa Batak, sada, dua, tolu. Gohi hamu ma halalas ni roha. Sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Bahasa Indonesia. Karena itu, syukur pe masa jolma mangallang pinsan jolo digulati songon lingkaran na balga. Alai molo dipesampit, sakang ai jolo diseati, ma jadi berbentuk segitiga. Harus berbeda. Apalagi secara dampak harus berbeda. Saya ulang, secara bentuk boleh dilihat orang biasa, kotak, bebas. Ini ormas biasa, seperti ormas-ormas lain. Itu kotaknya berbeda. Tetapi ketika kemudian dibuka, orang harus menemukan sesuatu yang berbeda dari PBB. Katakan amin. Pengorbanan pikiran, korban perasaan, nga hita mangalean, nga hita mangulahon, hita dope dihata. Ndang sungat ula-ula. Tapi nga hita mengorban waktu, sudah korban uang, sudah kita melakukannya, tetapi masih pun orang akan berkata, "Kamu nggak becus." Tetapi saya mau katakan, jika jiwanya PBB dipahami, semua orang akan bisa mengalahkan keegoisan. Maka Karena saya percaya, saudara, semua yang tergabung di sini bukan hadir dengan status sosial masing-masing, tetapi datang sebagai pemuda-pemuda Batak Bersatu yang berjiwa peduli dan peduli satu dengan yang lain, yang mau berkorban dan yang mau berbuat dan yang mau melakukan sesuatu terhadap yang lain. Amin, saudara. Makasih. Ale gohi hamu, gohi hamu, melalui apa? Masing-masing orang berbuat, masing-masing orang berpikir, masing-masing orang melakukan. Hadir di sini, saudara terpanggil untuk peduli satu dengan yang lain. Amin. Siurupan Yesus datang mengambil rupa seorang hamba, dengan moto dan tujuan serta semangat PBB. Saya katakan tadi sama Pak Ketua, ini bagus sekali. Saudara dan saya, kita sepakat berkata bahwa Bapak Ibu mengasihi punguan ini. Ibu-ibu kalau sayang sama suaminya pasti berkorban dan memberikan yang terbaik. Molo holong do rohanta tu punguan, tu PBB, maka jiwa pengorbanan akan nyata di situ. Gok ma pasu-pasu di punguan, di PBB. Gok. Kabupaten Tangerang, boru pe ra taboto sadia hamoraon. Bahkan orang terkaya di Indonesia kita masih tahu berapa kekayaan. Tidak bisa ada bandrol harga. Alani aha? Natal membawa kita pada pemaknaan. Karena sayang sama ibu, sama bapak, sama saudara-saudara, maka dia datang dan dia rela memberikan nyawanya. Dia yang penuh dengan kasih sayang. Amin. Saya tertarik tadi di tungki profesi. Ada mulai dari pilot, pramugari, guru, petani, ndang i nomor. Tukang tambal ban do nomor. Ai saarga ni mobil molo ndang ilean angin na i, ndang boi mardalan mobil. Bapak-bapak, ibu-ibu, tukang tambal ban, banggalah, saya sudah bilang. Doakan pekerjaan baik-baik. Tuhan yang punya angin, kau yang jual. Kami harus beli. Betul? Tuhan yang punya angin. Hanya tinggal, 5.000. 2.500 tuh, 2.000 ma jo paling saotik. Alai sendiri angka marimbo tinggi angka parmusik. Au molo humak nai do tarsongon musik Batak kan songon i do idokkon. Molo mangkuling bau kan idokkon do tondong, tondong idokkon. Kan idokkon. Mangkuling matagani kan idokkon amang parmusik nami kan. Tondong, tondong idokkon. Tondong, tondong idokkon. Jadi ro ma parugui mandok, botul, botul, botul inna. Parugui. Kan adong dope na bunga kan? Tondong, tondong idokkon. Botul. Tondong, tondong idokkon. Botul. Betul? Betul? Serius dong, betul dong? Tondong, tondong idokkon. Botul, botul. Jadi dung lam hurang halak Batak i biasana. On do nunga sirubaon ni PBB amang, amang ketua. Ro ma parsarune nga idokkon be kan. Nga dioto-oto, ini oto-oto, ini oto-oto. Ai halak hita i do masian lama. Songon i maol ma halak Batak gabe anggota dewan di kabupaten on. Ala naeng jongjong sude, jongjong sude, jongjong sude, jongjong sude. Ala dia, na masian lama, na masioto-otoan. Nga dioto-oto, ini oto-oto, ini oto-oto. Oh, ini terakhir. Terakhir ni sobo tu mulai kupasang ni na. Oh. Gohi hamu ma halalas ni rohangku, syaratna, sada ma parrohahon hamu, sada ma parrohahon hamu. Holan sada do. Satu aja kalian perhatikan. Sada ma parrohahon hamu. Satu. Ndak banyak. Apa itu, saudara? Kepedulian, solidaritas. Peduli satu dengan yang lain. Bukan aku, tapi orang lain. Bukan diriku, tapi orang lain. Apa yang mau dicapai dari tema itu, saudara? Bahwa bukan diriku, bahwa bukan aku, tapi ingkon maningkoni, ingkon au, ingkon au. Bukan. Sada ma parrohahon hamu. Aha ma i? Sada ma roha. Pasadahon roha do maol. Molo pasadahon pikiran, na gorangan hita pikiranna jauh lebih maju. Alai ndang disi roha. Sada rohanta mamingkiri aha? Solidaritas. Sada rohanta mamingkiri aha? Pengorbanan. Sada rohanta mamingkiri aha? Kepedulian terhadap yang lain. Nah, saya sudah lihat ini di Cikarang, ya. PBB hadir mendampingi HKBP di Cikarang. Salah satu gereja di Cikarang. Bangga kita terhadap hal-hal seperti itu. Dan saya pikir, sada ma parrohahon hamu, sada, ndang dua. dai ai, unang dua songon dai on. Dua. Saudara, selamat hari Natal. Gok ma pasupasu di hita marhite perayaan on. Mulak sian on unang adong na marungutungut. Alai mulak sian on di bagasan las ni roha. Hari ini bukan terjadi kebetulan, tetapi hari ini betul-betul adalah sebuah hari menjadi catatan sejarah buat kita, bahwa di Natal perdana kita tahu anggota PBB adalah mereka yang sudah tertanam dan tertancap di hatinya peduli satu dengan yang lain, penuh kasih dan penuh kehangatan. Maka kita sedang menyatakan citra yang betul. Orang Batak adalah dia yang penuh dengan kasih sayang. Amin. Kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur untuk firman-Mu yang sudah kami terima pada sore hari, pada malam hari. Terbatas hamba-Mu, Tuhan, untuk menyampaikan firman-Mu, tapi Roh-Mu akan memateraikannya dalam hidup kami. Roh-Mu-lah yang akan bekerja di hati kami, sehingga kami dapat memaknai perayaan Natal kami, memenuhi sukacita Allah, memenuhi sukacita sorga, melalui perilaku, tindakan, dan sikap hidup kami yang sungguh-sungguh memuliakan Tuhan. Urapilah firman, jangan biarkan berlalu begitu saja, tetapi biarlah firman-Mu dapat kami hidupi dalam hidup kami, secara khusus dalam kami berorganisasi PBB Kecamatan Tigaraksa ini. Kuasa-Mu bekerja bagi ketua, bagi semua pengurus, penasehat, bahkan semua anggota, bahkan mereka yang ingin bergabung menikmati kehangatan dalam persekutuan ini. Kami mencerminkan citra diri yang benar dan baik. Orang Batak, pemuda Batak bersatu, penuh kasih mesra, kehangatan, dan peduli satu dengan yang lain. Tuhan memberkati kami semua. Dalam Yesus Kristus, Putra Tunggal Tuhan, kami berdoa. Rap jongjong ma hita. Sai ro ma harajaon, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togu tu pangunjunan, palua ma hami sian pangagoon. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni leleng. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Panitia yang luar biasa, yang sudah susah payah membentuk Natal PAC Tigaraksa. Dan kami dari pimpinan anak cabang Kabupaten Tangerang mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan selamat menyambut hari Natal buat kita semua. Terima kasih. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan ke depannya PAC-PAC lain menyusul dan Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas kasih karunia-Nya sehingga kita dapat bersukacita di malam ini. Izinkan saya mewakili Ketua DPD yang tidak bisa hadir berhalangan pada hari ini, menyampaikan kesan-kesan Natal di malam ini. Natal adalah kelahiran Sang Mesias. Dia datang untuk melayani. Dia datang untuk menyelamatkan. Dia datang untuk menghakimi. Kita hadir, kita untuk melayani, kita untuk berbagi. Yang tidak bisa kita lakukan adalah menghakimi. Selamat menjelang Natal buat kita semua, dan Tuhan memberkati kita dalam menyongsong tahun baru 2022. Horas, mejuah-juah, juah-juah. Horas. Horas. Shalom. Shalom. Salam sejahtera buat kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, Nama saya Rio Sinambela, dipercaya sebagai wakil bendahara umum. Salam hormat dari kami, perwakilan dari Dewan Pimpinan Pusat. Terima kasih sudah hadir di acara Natal Pemuda Batak Bersatu DPC Tigaraksa. Yang saya hormati Bapak Pimpinan DPD yang mewakili dan Ketua DPC dan seluruh rekan juang yang ada di Tigaraksa. Gohi hamu ma las ni roha di Tigaraksa on, asa masuk sude nasa na adong halak Batak di Tigaraksa on tu Pemuda Batak Bersatu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam, salam sejahtera buat kita semua. Om Swastiastu. Saya atas nama Dandim 0510 Tigaraksa, Letkol Infanteri Bangun Siregar, SH, MI, Pol. Yang tadinya awal beliau mau datang sini, tapi karena ada keperluan yang sangat mendadak sore hari, dia telepon saya untuk menggantikan Dandim di sini. Terutama kita ucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas berkat dan karunia-Nya kita diberikan langkah yang ringan bisa melaksanakan kegiatan Natal yang perdana ini, khusus di Kabupaten Tangerang, dilakukan oleh DPAC Tigaraksa. Tepuk tangan Tigaraksa. Banyak dinamika yang menyatukan roha, yang menjadi satu pikiran yang agak susah memang. Tapi harus manat-manat, nanget-nanget, mengalah. Pemimpin harus mengalah. Mengalah dan mengalah. Tuhan memberkati kita semua. Apa yang disampaikan Pak Otang sebagai Pak Jeter mewakili Komandan Batalion Dandim, saya sangat setuju. Kemudian saya sebagai Danramil Cikupa mengucapkan banyak terima kasih kepada Ketua Panitia Natal tahun ini, seluruhnya, termasuk perangkat-perangkatnya, rekan-rekan, teman-teman yang sudah mendukung seluruhnya. Yang saya hormati Ketua DPC, Ketua DPD, apa yang bisa kami perbuat untuk PBB Kabupaten Tangerang yang nantinya bisa kita nikmati bersama. Itu kemudian saya berharap kepada seluruh warga PBB, ya, termasuk saya juga, dengan adanya PBB ini, berharap kita bisa lebih maju. Hal-hal yang buruk, sekecil apapun, ya usahakan tidak ada lah. Belajar mencari, belajar masalah. Masalah yang dulu, yang dulu, yang dulu, pecahkanlah sekarang, jangan terjadi lagi. Contoh keributan keluarga. Contoh yang paling parah adalah kita sama-sama orang Batak. Apa yang dikatakan Pak Pendeta tadi? Nggak ada lagi orang, orang Batak juga mau makan. Ini yang repot. Ini yang repot. Kami sebagai Danramil Cikupa siap mendukung PBB kapanpun, selama kami berdiri, selama kami bisa, selama kami mampu berbuat, kami akan dukung. Na parjolo dipasahat hami na parsangkapi hami, Ketua DPC, perwakilan sian Dandim, Bapak Sihotang, Abang Ferisi Manurung, Bapak Walman Siagian, dan semua yang tidak kami bisa sebutkan satu persatu. Parjolo mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu sude di haroromu,